Ar gaeau Pont Cana mae yna ddigon o awydd I gadw'n heini yn un o ddosbarthiadau Menter Caerdydd. Ond ai cysgod y gemau sy'n gyfrifol am y gwaith caled. Mae arolwg gan y BBC yn awgrymu fod 88% o bobl Prydain heb gael ei sbardino I gadw'n heini yn sgil y gemau. Roedd 11% serch hynny yn teimlo i'w harferion ymarfer corff wella yn dilyn y cystadlu yn Llundain. Yn hoff iawn o chwaraeon a di wneud ymarfer corff. A'n credu'n bendant oedd y gêm Olympedd yn ysbrydoliaeth a fi wedi wneud lot ers y gêm Olympedd. Fi wedi wneud y marathon, fi wedi ymuno cwrs ffitrwydd a yn bendant yn credu bod e wedi wneud gwahaniaeth a mae fe wrth gefn yn feddwl I trwy'r amser nawr. Sa'n credu bod pythefnos o digwyddiad chwaraeon yn mynd I newid patrwm bywyd pobl. Achos rhan fwyaf o'r bobl dod â cyffro mawr i'r byd, ond iste lawr yn gwylio'r gemau nes I, a nath rhan fwyaf o bobl, sa'n credu bod yn gwneud bobl symud. Fi'n cofio'r gemau llynedd, o'n I jyst I roi genedigeth, a fi'n cofio rhoi llath i'r un bach yn meddwl, bys ni eisiau gwneud bach fwy o ffitrwydd, a fi'n credu bendant dros y flwyddyn diwetha, na fi wedi cael effaith arno fi. Ac mae'n ymddangos o ffigurau gan chwaraeon Cymru fod mwy o glybiau wedi sefydlu yma dros y flwyddyn ddiwetha, a phobl yn awyddus I anelu at gampau mwy ymylol.